apha Nincede ntweni. Awurathi kabophisa namsebenzi. Into endizakwenzana zakufaka amapoliseni. Uzawuthi akekho hey, yafaka amapolisa. Kanjani nogogo? Awukhulumi kanjani nogogo? Wena thula wena ngoba ngasikhetha ukugibisela impama. Hayi. Bethunye wena. Andali mari bengicela urespect labantu labalana. lo mntana undixutha namakhadi wami egrant andisakwazi nothina andisakwazi nothenga nantoni ngemali yami yegrant. Uyinkaka bengahlala ushapa mama. Uyazelaphi yena le ngoba Thatha right okubetha umuntu omdala ugogo. Yimi lo mama. Wawungayosebenza unlike uzoshaya ugogo umthatha wena. Ntoni ngoba ndihlele ekhaya. Shaya umama. Ayebuyela emzini wakhe ayekuzondihlukumeza endlini kamama ngoba wambulala umtshila umgqibile mostly. Uyagula ne? Ndiguliswa nguwe. Ibuhlungu lento endiyenziwa kulo mntana. Niyayibona lento endiyenziwa kulo mntana. Ibuhlungu lento endiyenziwa kulo mntana. Wagqiba bulala umntana kuphinde uyazikhalisa. Hello, I am so super excited to be here, excited about the new episode we got to have today, and that's exactly about Josie Bioscope Real Stories. For those who don't know me, I am Lady Blue, and for those who already know me, thanks for always tuning in, without forgetting to email us on josiebioscope.co.za. So guys, today ke mo family ngiyaqashani, ke ngoletse ke abuti khunts a hantlantla o splu kutlo hantlantla ke sa ikutlwe hantle maemong aka because of ke dula le nkgono wa ka ne ska ke dula le nkgono wa ka re ithunna ditlolo tsa nkgono wa ka ska re le thu jwalo setlolo se seng se sa ngwanana se wa ka nkgono wa ka ne ke tshweksa ratong o mo etsa ntho tse dingata so o splu ke kopa letleng hantlantla letleng le tlo go buella le ngwana o wa heso o mong ska ha re le ditloholo o go wa ka nkgono wa ka so guys ntho tlo etsa no go re fela ke join family ya qashani kutlo hantlantla bothata keng abuti khontse le kae Le teng o se ka le kae? ya le nna ke teng motho mo lone kopa fela o shotse di viewers tsa Josie Bioscope re tsatsing la ka jeno wa go ngolletse Ke lengwaletse sister ka hore ke na le bothata mo ntlong. Ke na le bothata ba sister wa ka ke re shara mme ali one ne na ke tlhano to west re share papa mme wa ka ke mxhoza so ke nile difficulties na go ke le go high wa bona kwa bo papa ka re sentse ntse ke le munyana cabana le mama so ka fitla mo high mo a fitla mo high le teng ne ke nana re go thola rest a zanga thola rest tabelo reng e teng go reng sister o na le bana ba 3 magogo ke motho tholang chelti ya batho ba holo wa bona so sister re mantente ke motho le reng wetsang ke motho le reng chelti ya teng wa age wa bona o thoma ko ya bana even lene o thola 370 ya grants wa ithola o ja ya hae a jele ya bana a jele ya magogo so akuzama bua lene ke zama mmontsha wa bona gore re kene fela mme re setseng ka ene mama rona ke ene fela re setseng ka ene one to isa le nna a ba tlutlwela next ka nna ko strateng ke lebitso la ka fela ka nna sister mama le kae Sikhona ninjani mntanami? Siyaphila mama bengisacela nje usitshele ukuthi njengoba ama-viewers be-Josie Bioscope abukele bengisacela nje usitshele ukuthi wena nobhuti Khunzi nihlobana kanjani. Mina noKhunzi mntanami, uKhunzi ngumntana womntana wami. Ngumzukulu wakumntana wentombi yami. Kodwa uhlala kutata wakhe khona le kwezondawo ke mntanami ndingazaziyo. Manje uKhunzi uzondisiza uzondinceda kulento kulenkinga ndikuyo kulomntana womntanami uyintombazana uhlala nami apha undithathela imali yami yenkamkam lo mntana andiyazi ba mandithini na ndixakiwe that's why ndibize yena ndathi makhawuze umntanami uzondisiza kule ngxaki ndikuyo. So mina umuntu omdala bengicela nje ukubuza ukuthi nje ingabe inkinga yini between wena nosisi ngapha njengoba ubhuti Khunzi asho ukuthi uyanihlupha la ekhaya inkinga kwenzakalani? Lo mntwana uyahamba andishiya nabantwana bakhe uyadakwa yonke le ndawo ubuya edakiwe abuye andithuke andenze yonke into mandithi ndiyamngcolisa njengomntana njengomzukulwana wami andifune ukundibetha enyameni. Yiyo ke lento le lo mntana undixutha namakhadi wami egrant andisakwazi nothina andisakwazi nothenga nantoni ngemali yami yegrant. Ngoku bendicela usizo ndisizwe ngabantu abakwaziyo ukusiza abantwana bami. Hayi uthani ungena nyani? Hayi banenyani ngibona abantu bolela abantu ukuthi kutheni ndenza lento. Uyaqhubeka wakho uthatha amakhadi wami. So mama skisi. So wena my sisi mamela OC mamela. Tshela ntho ke batlang ho itseba ke wena bothata itlwaile eng ha o qala nka dikhathi tsa mama bo. Nyani uyayazi makathethe nyani. Tshela ukuthi bobabili bayaqoqa. Mama uligqirha lona kokuqala lona makatheni wayengathethi nyani ebantwini.
akayithethi inyani kaloku bandingasoze So wena ufuna ukungixelela kuba abantu abalinye ithu babuya amakaka wena. Uyinkaka bengahlela ushapa mama. uyazelaphi yena le ngoba Thatha right okubetha umuntu omdala ugogo. yimi lo mama Wawungayosebenza unlike uzoshaya ugogo umthatha ndisebenzele ntoni ngoba ndihlele ekhaya Shaya umama. ayebuyela emzini wakhe ayekuzondihlukumeza endlini kamamam ngoba wambulala umtyile umgqibile mos Mama ubuleyile mama. Uyaxoka lo mntana mntanam. Uyaxoka lo mntana umthetho wakhe unje uyaxoka. Ingenzeka na ngoba ethetha ngolu hlobo athetha ngalo nje usele utywala. Akekho right lo mntana lona. Kona ngoku izolo lokho uhlale wandikrwitha wandafeyinta wathatha nelo khadi walijikitshela emabeleni walithatha wahamba nalo. So wena sisi njengoba uthatha ikhathi lika mama abakuphi abantwana bakhe khawuni nimbuzeni lo mama ndilithatha xeshana abantwana bakhe mama batsha ini njengoba athatha amakhadi Uthatha kwaleyo yabantwana awuhamba nayo idla utywala abuye athi ndizawubona iplan nditshonile mntanam komatshonisa nditshonile komatshonisa ngendaba lo mntana lo mntana akafuni nix ngemakhadi wabantwana gogo angafuni nabo abantwana ndinabo mabazothetha lo gogo lo unamanga lo uyasazi isizathu lo makathethe inyani ndinxaniwe mna ndifuna uyosela uloku ubhini ukuyosela ndifuna uyosela mna Sisi mina bengicela ukuthetha nje ngoba ubona ngilethela abantu lana bemfuna ukuthi kube nepeace nje ekhaya. Ubonile ukuthi abantwana abanazo like icathulo zesikolo. Wangabathengeli wena kama kunjalo Sithi bathengela labantwana bathole i550 mama le grant le. Bayithola i550 umagogo yayithola i550. I-grocery alana ekhaya kwamele bayifuna kuphi emakuleni iba ngathi la ekhaya akuna imali engenayo la ekhaya. So wena mayisisi uthi ubhuti umalume wabo abantwana bakuphi mawuthi ubhuti bayazwa nguye la kasundibuza loo nto lo muntu baziwa nguye kanjani utsho kanjani ukuthi baziwa nguye ngoba abantwana bakho apha hayi gogo nawe mayisisi wena utlisitse bana bakho lefatsheng o tlo tshwarisa malume mathatha nindenzela umsindo enkwena ukuthi ndiyapepereza ngoba kaloku imali uyithathile yizana amakhadi wabantwana ulike lo mntana apha kungcola la makhadi ahlala kulabantwana uyazondina Ungafuna undikapkisa yawona Dlavina ndini yomntana kumzomntanam lo umbulala loo nto ubumbulala loo nto ubumbulala nje othetha naye kanjani emzini wakhe wena ngumzi wakho ukwamama mayisisi ake silungise indaba yakho ngoba siyakubona ukuthi awuna respect uncaniwe manje singena phi thina lapha phazamisa makwenzakala sala nindive kanti asiphuzi nawe musi sizele into esirious asiphuzi nawe thina sisa ne asiphuzi nawe sisi lalela ke into esiyikhulumayo sithi kuwe yeka ukudlala ngomuntu omdala ayisuka ugogo bakho bashiyana bani uyashiyana bani abantwana bakho wabulala makhulu abo uyashiyana umbulala le yona khona umntana ongenambheko njengalo mntana ndifuna uphume uhambe nabo hamba nabo apha sizonceda nincede ntweni yakho waye usela utywala waye ungahloniphi undibulala ndihlele mama dula fatshe utlale mali wabulala umamakho wawukuphi le time gogo wabulala umamakho ubani ndanikhona urayithi kabophisa namsebenzi amapoliseni into endizakwenzana zakufaka amapoliseni uzawuthi yafaka amapolisa kanjalo nogogo awukhulumi kanjalo nogogo ngiyacela mama ungaloku ungasi lalela sisiye sikanongas aphi amakhathi akuphi amakhathi akagogo zange ndithathe khadi abantwana bakho basupportwa kimanga utlisitse bana ba o lefatshe ngotlo ba nkapesa mathatha une wayitsuri wayi hayi uyitsi abantwana angayithethi nyana ndiyatsho ukuthi isizathu ukuthi ubulala umamama kanti yeka isizathu awusupport abantwana bakho kanjani awubasapoti bakithi uyasela uyazi ukuthi andibasapoti wangabasapoti mama lo sisi akaphuzanga mama amakati abantwana asemashoniseni akamatshonisa uhamba namakhadi nisho ukuthi usoba akho soba ngathi my sis sikhulunya awusimamela ribuwa le wena enongkhajwala onwile lonwa wawubula ntho ribuwa ngwena phazamisa nangoku ya nyamuzwa mama uphuzile
uyiphuzile yizana amakhadi. Lo mntakwethu singakunceda mhlambe xa Nge-counselling. ya nge-counselling. hayi andifuni ukhanselinga Uyagula ne? ndiguliswa nguwe Sizabantu jonga asizelanga uzokujaja la sizele ukuzokunceda. Ndisatsho futhi. ubanize nini kunintswa ndikhupha TV Uhlonipha umuntu omdala. wena thula wena ngoba zasikhetha ukugibisela impama Hayi. bethunye wena Andali mari bengicela urespect labantu labalana. ikhabinye le nto Rinakile diketso ndifuna zakho. ibethele hayi khani nje Benzama ukumbonisa nje. Khane kopa umuthibe. bonisani undibonisani Motho o moholo why o lla? Ibuhlungu le nto ndiyenziwa kulo mntana. Niyayibona le nto ndiyenziwa kulo mntana. Ibuhlungu le nto ndiyenziwa kulo mntana. ogqiba bulala umntana kuphinde uyazikhalisa sozulive lilifulifunayo Ndingabulala umntanam. Ndawugqiba umntanam ekuphela kwakhe ndimthanda kangaka. uyenzayo I-right lento oyenzayo. i-right ibona i-right. Mayiziwo. Why ke ungathatha abantwana bakho uzikhathazayo waye ukhathazwa yintoni ukhathazwa yintoni Umama kamama. hey sundiqhela wena sundiqhela Andani. namsebenzi Stop makavusa umama Stop it. ndithakuni ndinqani Uyagula sisi wena. khama ke ndiyothatha Uyothatha iphiya. Unompela wena ungasaphindi ubuye. yosela ngoku wena nindiyeni Mama awusi oking ka yena. ndinqaniwe ndifuna Abazelanga kuphela lana. wena ndiza kuqhekeza ngeli bhola Ufuna ukuyosela. wena ndiza kuqhekeza Sisi. Motlweleng wa itse keng ausi o a re tlo solve. First of all o tauwe. Nkgono a skisi. Mama Uphuza amapilisi ne. Ugogo uphuza amapilisi. I-condition yakhe ayikho right. Uyazi naye ukuthi now and then uyafika esibhedlela. But lo muntu umuntu nje mangaphuzanga. Uyabona inyanga mangaphela kwi-25 so. More especially le mali le ingenile le. Why mawamele sijabule siyakhala la nekhaya. Siyakhala la nekhaya. Khala yonke le mihla. Ndibuhlungu ndihlala ndikhaliswa kulo mntanam. Kubuhlungu. wa itse motho mo ntse re tlo etsa keng mama ne? Ka hore ngwana o wa o shapa e bile o nkela di-card and stuff. Ntse re tlo etsang re tlo mo bulela case mama ne? Yebo mane ma. Uvuleli case ene so thatha abantwana bakhe so make sure ukuthi nje ama social worker ayeza azobona ukuthi akathekeli care abantwana bakhe umuntu omdala okay? Uthi ngicela hle re tlo make sure ake wa bona ne. Re mo bulela case ene re tlo make sure le bana ba ye nje di social worker di a bona wa tseba ke motswadi o seng responsible. My sister ngabe o re thusitse agolo kore le tsone khathi tse tsa bana tse. Adiyo le ko yena. Tshwantse dikhathi di dule ko nkgono yes. Machonisa. Dikhathi di ko mashonisa. Kopa le social working ka kopa that's why ke le biditse mo kopa le social working le fihle le ko police station case e ba ska etsang ka re ke case e nyane kore case e ke case engwe le reng e holo e kenya nna moare e kenya le nkgono ka moare ne kopa re le bule case e gona o tla o thusang nkgono wa ka nna ka ipona tlana ka tswa de wang ko banka teng ka ile o patla Ai ha ona mo yanga ke re le wena ke hang nkgono wa mo. ke mo nkgono wa ka bangwadise ena se tsa re ke mo yena ke mo mamae wa ntoloro bjang ntho tse Ke mang o ngwadisitseng yena ke ntlo mang ya se ntlo nkgono. ke ntwa nkgono e ngwadise ka setlolo which is means ke mang ke ene se sterolo wa ka kere Nkgono wena o ngwadisitse ntlo ka setlolo. Madonna, ukuthi mntanam. Oh skisi ngithi ubhalise le ndlu le ngale sindlu kulu leso sukuthukayo umuntu omdala. Mntanam uthi mama wakho ubhalisa ngaso that's why kodwa umama wakho ushiya mna apha kule nto le ndlu. Kuyindlu ka mama yakhe. Ekuyindlu kamama yakhe umnama wakhe intombi yam mntanam uyoqala nokugqibela. So mama mo re tla shebang fela ntho tsa molao hore di tsamaya jwang mara ntho o tlo jotsang yona motho molo ko re fela yena tshwantse fela ngwana hae bana ba hae ba nkiwe ba ise di social working o lo kgona ho bonahala hore yena ke motswadi o seng responsible for bana ba hae wa bona so tshwantse re make sure bani wa o hlukumeza ene wa tshwana o nimpalise ngayo le ndlu lena mara kena direction uyaphuza ushiya abantwana kuphela uya understand akana nje use yokuthi nje abela Uzoyidayisa ekugqibeleni into ezoyenza ethi ngoba isegameni lakhe uzogqibela idayisa. yes Kumele simvulele case. ilo nto azoyenza azedayise uyabona ukuthi ustrita kanjani nathi uma uma wari nanoma sifika nje siyomvulela icase bazoyibona
bazoyibona ukuthi nje size kuye adakiwe nade way aphendula umama anebhuti wami motho molo ke kopa o those moya abuti ke kopa fela o shebele mama metsi ane re ke mo fe metsi ga be sharp please ke a kopa guys ke a tshepa la bona re tlile mona mo family ena re ngoletse ke abuti ka mo ha re fitla re itjwetsa re setlolo se seng se tla hlompha mama next hey guys ke ntse nkutlisang bohloko hona le ditloholo tse ngata tse hlokang bonkgono hona le bana ba bangata ba hlokang bontate moholo mara wena ntate mdimo sentsana o file nako sentsana o file motsotso sentsana o file opportunity ya nkgono a o philele bo metsa so ke kopa le wena mo nkgono mo hai bo situationing e tshwanang ya nkgono so o ska le bala fela go emailela ko Jozi Bioscope.co.za ke a le rata kaofela guys. I'll see you in the next episode. Yes baby.